Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog ib tsoom me phooj ywg saib uas cov hmov thiab tshua. Kuv muaj lus zoo siab kawg nkaus li thiab uas hnub no tseem npaj npaj tau caij nyoog yuav rov qab los tham dab neeg piav pem rau peb sawv daws tau mloog tsis kev lom zem nyob rau hnub no dua thiab. Es nyob li zaj uas kuv npaj tau yuav muab coj los tham rau lub caij nyoog hnub no yog nws muaj lub npe hais tias yawg Paj Ntxawg thiab Suav Looj nkawd ev roj ev ntsev coj mus ua lam ua luam nyob rau tim lub zos Cos, dab phim nyuj vais tau muab yawg Paj Ntxawg tom. Yog li ntawd zaj no los kuv kuj tau los ntawm tus yawg laus kuj muab tau tham qhia rau kuv, tus yawg laus thiab uas Suav Looj, yawg Paj Ntxawg lawv pab no mas yeej yog tus dab tus qhua ntag, tiam sis nyias ho muaj nyias pog nyias yawg lawm, kev pog kev yawg me ntsis xwb no na. Mas nyob li ntawm kuv tus yawg laus no los mus rau yawg Paj Ntxawg thiab los mus rau Suav Looj lawv pab no mas Suav Looj thiab Paj Ntxawg nkawd ho yog phaj yawg lawm, yawg koob lawm no na, tus yawg laus kuj yog phaj tub xeeb ntxwv lawm. Kuj yog tshwm sim los mus rau xyoo 1979 los mus rau xyoo 80 ntawd kiag, uas yog tshwm sim nyob rau sab tom Moos Om los yog Moos Pheeb rau sab tod na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Mas kuv tus yawg laus lawv mas lawv ib txwm nyob rau ntawm lub zos Moos Cab uas nyob puab los rau sab Moos Oo uas niaj hnub nim no tseem muaj zos nyob. Nyob rau tej ntawd thaum ub mas tus yawg laus ntawd yeej muab piav hais tias muaj muab tej dab phim nyuj vais kawg nkaus no na. Es yog li no kuv muab tus yawg laus zaj me dab neeg kev tshwm sim no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog tsis kev lom zem nyob rau hnub no thiab. Es kuv los yaum ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej ho npaj lub caij nyoog npaj lub me sij hawm tig los nrog kuv mloog seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem txawv txhua zaj zoo li cas no los peb ho sib coj los mloog ua ke mus li ib nyuag pliag no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Raws li tus yawg laus no muab coj los hais ces nyob rau lub caij nyoog ntawd mas tog nyob rau sab tom Moos Cab Moos Om rau sab tod mas nws tsis tshua muaj tsov rog pes tsawg na, tiam sis nyob los mus rau sab uas puab los mus rau sab Looj Ceeb Xeem Thoom los mus rau sab Nab Nyuas los mus rau sab uas ntawd mas muaj tsov muaj rog heev no na. Ces cov niam txiv zej tsoom sawv daws nyob los mus rau sab Moos Pheeb ntawd txawm tuaj mus ua lam ua luam nyob rau sab Moos Om los mus rau sab uas Moos Cab nqis los mus rau sab tsib rau uas niaj hnub nim no kiag qaum pas tauv ntawd na. Mas nyob rau lub caij nyoog ntawd mas nyob rau hauv lub pas tauv kiag hauv los yeej muaj ib lub zos nyob rau hauv thiab no na. Lub zos Cos ces txawm yog nyob rau hauv lub pas tauv hauv kiag lawm ntag no, raws li tus yawg laus muab coj los hais na. Nyob rau thaum lub caij nyoog no ces tus yawg Paj Ntxawg thiab Suav Looj nkawd ob tug me no mas nkawd yog kwv tij tiam sis ib tug yog tub ib tug yog txiv lawm na. Ces thaum no nkawd ob tug me kwv tij no yeej tsis tau tau mus ua luam nyob rau phab ntawd li os, tsuas yog ua rov qab los rau sab qub qab, los mus rau sab Looj Ceeb Xeem Thoom, los mus rau sab ntawd xwb. Ces thaum no cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mas coob coob cov roj noj los mus rau cov roj taws na, tseem ceeb tshaj plaws ces cov roj taws. Nyob rau lub caij nyoog ntawd mas txawm muaj ib co roj lawv hu ua roj av no, cov roj av no mas peb phaum no kiag los peb yeej pom lawm. Zoo li roj kas xuas tiam sis nws kuj tsis thooj, zoo li roj ib xaj kuj tsis thooj, tib co roj dawb dawb xwb tiam sis nyob rau cov no mas yog cov roj tawm teeb mus soos no na. Mas lawv toob kas cov roj no coj los mus taws heev li ntag, thaum ntawd mas kas xuas ho tseem muaj tsawg no. Nkawd ob tug no mas yeej ev cov uas raj mas zaus kas uas thaum ub cov laus los yog cov neeg tawv dawb uas yog Vaj Pov tog na lawv los mus tso ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws Looj Ceeb no. Mas cov raj mas zaus kas no mas cov uas yas los kuj muaj, cov hlau los kuj muaj na. Kuj tsis paub tias lawv ntim yam dab tsi rau hauv, tom qab tom no peb paub ces tsuas hnov cov laus muab tham hais tias cov no yog raj mas zaus kas no xwb. Cov raj no nws kuj muaj ib lub uas hau zoo zoo los khawm los kaw rau mas koj muab kaw kiag rau lawm ces koj ntog ntxeev tiaj khwb rwg los nws yeej tsis lam yuav mus nchuav taus li na cov roj no. Ob tug no ces txawm tuaj mus ev cov uas raj mas zaus kas no coj los mus ntim roj nyob rau pem nram nroog, txawm ev tuaj mus pauv qaib pauv npua los mus pauv yeeb, pauv yeeb thiab pauv cov uas nyiaj tuag na, cov nyiaj tuag nyiaj xauv da ncai na, cov no ces yog pauv tau zoo tshaj plaws no na. Ces nyob los mus rau thaum ob tug no yeej pauv los tau ntau zaum, yeej tau nyiaj zoo heev lauj, ces ob tug me no txawm sib sab laj li no. Nyob rau sab pem Hmoob uas puab rau ntuj qab qab pem no ces wb twb pauv pauv ntau zaum lawm. Ces tau los yeej tau ka las tsis ntau heev lawm, ces ua li no wb txawm nqis los mus rau sab nram qaum pas tauv, thaum ntawd mas lub cheeb tsam ntawd los yeej hu ua 516 no los cheeb tsam ntawd na, los mus rau sab nrad los mus rau sab Moos Om ntawd. Es nim no sab no mas ntxim li tsis tau muaj neeg mus ntag, mas thaum lub caij nyoog ntawd sab ntawd nqis los mus rau sab Paj Xas, los mus rau sab uas no puab los mus rau sab qab teb ntawd mas tsis muaj kev mus li no. Kev ces los mus kawg rau ntawm ob lub zos kuv hais ntawd xwb, rov qab los mus rau sab Looj Ceeb sab pem no xwb no, nyob rau lub caij nyoog ntawd na. Mas yeej tsis muaj leej twg yuav los mus pauv tej ntawd li lauj, ces ob tug no txawm sab laj li ntawd, tiam sis nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd los mus rau sab Moos Om Moos Pheeb ntawd mas yeej yog tias tuaj mus ib hnub ob tog rau no na. Yog koj npaj tau ntxov ntxov tuaj thaj tsam li ntawm 3 moos uas yog lub ntuj tsis tau kaj ntawd na, es koj twb npaj tuaj mus lawm no ces tsaus ntuj thaj tsam 8 moos 9 moos koj thiaj txog nyob rau nrad na. Ces nyob rau ntawm ib tug dej los hu ua dej Nab Phias no, tus dej Nab Phias no mas niaj hnub nim no kiag los yeej tseem ntws si na, tus dej Nab Phias ntawd lawv ua choj hla tib si lawm. Nyob rau thaum ntawd ces mus txog rau ntawm tus dej Nab Phias ntawd ces yog thaj tsam li ntawm 1 moos rau 2 moos uas tav su ntawd kiag. Tiam sis nyob los rau hnub ntawd ces ob tug me kwv tij no, ob tug me txiv tub no tseem npaj tau lig zog no los raws li hais. Tus poj niam uas tus niam Suav Looj no tsis tshua pom zoo nkawd mus rau sab nrad, tiam sis Suav Looj thiab Paj Ntxawg nkawd ob tug no, nkawd ho tau loo hais tias mus rau sab nrad, ces tus poj niam thiab uas yawg no txawm sib cav mus ob peb nyuag los no ces nyob rau tag kis ntawd tus poj niam txawm tsis npaj ua tshais no na. Txawm npaj tsis tau tshais noj ntxov lauj, ces nyob li ntawm uas Paj Ntxawg tus no mas yeej npaj tau lawm. Ces yawg txawm hais no txawm npaj tsis tau los xij peem, yog tias li cas lawv mus xwb no ces kav tsij nrhiav me ntsis mov noj rau wb mam mus. Txawm lig zog li no mus los wb mus ceev ceev xwb ces yeej tsaus ntuj ib pliag zoj txog lawm, txawm hais no na. Nyob los mus rau thaum uas tus yawg Paj Ntxawg tuaj hais li no rau Suav Looj lauj, ces ob tug me no txawm npaj khoom zoj zeeg ntag. Nyob li ntawm tus me poj niam uas niam Suav Looj no mas yeej ua tib tug niag dub txig rau nkawd ob leeg xwb no. Tiam sis xij peem tsis ua li cas, twb tsis yog yuav mus tham hluas nkauj ua laib ua leeg li ub li no, yog mus ua lag ua luam xwb, poj niam txawm tsis pom zoo los xij peem txiav txim mus kiag xwb ntag. Los txog muaj teeb meem los mam keb xwb los pob, yawg txawm hais li no rau yawg Paj Ntxawg no na. Nyob rau thaum no ob tug me kwv tij txiv tub no txawm cia li npaj khoom zoj zeeg, ib leeg ev thaj tsam li ntawm uas peb raj cov niag uas raj mas zaus kas no na. Thaum ub mas lawv tsis muaj kas tsis muaj dab tsi nqa li os, tsuas yog muab cov niag raj mas zaus kas no coj los nqa roj, ib lub no zoo li yog tau 5 li tsuj na. Mas lawv coj mus pauv ib li roj no mas xam maj tau thaj tsam li ntawm 5 npib nyiaj uas cov niag nyiaj dawb nyiaj tuag nyiaj txiaj kis laus na, xam maj tau txog 5 npib no ib li xwb na. Thaum no yog koj ho muab pauv yeeb no ces ib li no ces xam maj tau txog ib lag tawm yeeb ne, mas nyob rau thaud mas yeeb los yeej zoo zoo nqis kawg nkaus li thiab yeeb los tseem zoo zoo na, ces tej yeeb xwb ces npaum nkaus li koj tej niag mov uas koj ua xwb ces yeej tsis nco txob tsis nco txhawj tsis nco qab yuav nyuaj siab hais tias tsam tsis tau yeeb, es cov laus thiab haus coob coob los yeeb vim yog qhov thaum yeeb tseem zoo zoo na. Ob tug me txiv tub no thiaj li npaj zoj zeeg tuaj mus txog ntua rau pem tom lawv cov qub teb no na. Raws li hais ntawd ces txog rau tom cov qub teb tod ces twb ntsib ib tug neej yawg Hmoob uas yawg thaub laus laus ntawd mas ib txwm yeej tsis tau pom dua li no. Tom qab no mas muab coj los sib nug ces ntshe tus yawg thaub nkawd ntsib ntawd ces ntshe twb yog uas nyob li ntawm yawg Suav Looj yawg koob no na, raws li muab hais. Ces txawm los ntsib kiag Suav Looj thiab Paj Ntxawg nkawd ces txawm hais rau tias, Ob tug me tub, neb tuaj mus dab tsi? Txawm hais no rau yawg no. Ces yawg txawm hais rau tias, Wb tuaj mus ua lag ua luam thiab wb tuaj mus pauv qaib pauv npua pauv yeeb pauv nyiaj xwb, es cov niag roj tuaj mus pauv xwb, koj ho mus dab tsi? Tuaj mus rau puag tom nej lub zos tod. Ces txawm sib nug li no xwb os, ces tus txiv yawg ntawd txawm hais rau tias, Ob me tub, ua cas zoo li kuv twb paub koj es koj yog tus hu li cas ne? no rau Suav Looj na. Ces nws txawm hais rau tias, Txiv yawg, kuv yog tus thaum ub uas lawv pheej hu Looj hu Looj no na, es tam sim no kuv muaj poj niam kuv hu Suav Looj no lawm. No ces txawm tias, Koj yog me tub Looj ntag los? No ces ob leeg tsov tom ntawd txawm ho tsis nug hais tias ua yog li ntawd koj yog leej twg thiab koj hu li cas no rau tus yawg thob laus, ho tsis hais li ntawd thiab no mas. Sib tham kiag li no xwb ces tus yawg ntawd txawm tias, Ub, me tub Looj, yog hais tias neb yuav mus rau txoj kev no no mas neb mus tsam no lig lawm na. Seb puas mus, txawm tsis mus no los tag kis mas ho mus. Tag kis mas npaj caij npaj nyoog mas rov qab tuaj dua tso, lub caij no ces thiaj ntshe neb tuaj mus mas lig lawm. Nyob rau tom kev tod mas tsis tshua zoo pw na, tsis tshua zoo pw es neb tsis txhob mus, rov qab mus tsev. Txawm hais li no rau yawg no ces ob yawg ntawd txawm mloog mloog, Ab, ua cas tej tug niag thob laus no yus twb tsis paub qab hau dab tsi, xyov yuav mus deb los mus ze cas tseem tsis hais no rau yus ne. Kav liam, wb maj kev thiab ces kav liam. Ces ob tug ntawd txawm cia li dhau plaws tuaj lawm na. Ces cav tuaj mus txog ntua rau tim lub roob uas yuav nqis mus rau nram tus dej Nab Phias nram no ntag. Ua cas ntsia kiag zoo li lub hnub tseem nyuam qhuav pheeb hlo rau sab tid xwb. Thaj tsam li ntawd 2 moos tawm rau 3 moos xwb, ob tug nyuag ntawd yeej hais tias, Ub, zaum no tsaus ntuj xwb thiab lauj. Tsaus ntuj xwb xwb li ntag. Ua li cas los txog rau puag tim tus ntug dej tid wb yuav tau xam seb muaj tsau nyob qhov twg no ces wb yuav tau phua li ib ob teg tsau ntawd tau tawm taug kev na. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas cov teeb nyem los yeej coob coob kawg nkaus na, tsis tshua muaj kiag. Ces ob tug me kwv tij txiv tub no txawm nqis nroos poob plaws rau lub loob tiaj hauv, lub loob tiaj yuav tav rau tom tus dej Nab Phias tod mas lub loob tiaj ntawd mas tsis yog tsawg kiag na, yeej hais tias dav kawg nkaus li ntag. Koj mus thaj tsam li ntawm 30 tawm los 40 nas this kiag mas thiaj dhau lub zoov ntawd no. Ua cas nqis poob plaws kiag rau lub tiaj hauv xwb ho, lub tiaj hauv mas niag hav zoov yeej loj loj thiab na yog. Koj ntsia kiag xwb ces ua cas twb ntxoov nyos zoo li kab tsaus ntuj kab tua nas tej twb mas quaj zawm zaws rau ntawm tej tom tej lawm ntag. Ob tug nyuag no xav zoj tau tias, Ua cas lub zoov no yuav mus txias siab tag npaum li no? Yeej tseem muaj txoj nyuag qub kev uas sawv daws mus mus mas yeej tseem pom txoj nyuag lw haiv haiv dog dig lawm thiab no. Ob tug nyuag yeej paub zoo hais tias txoj no yog txoj qub kev kiag lawm ntag no na. Ob tug nyuag kwv tij txiv tub no txawm ceev nrooj mus piav li hais ntawd ces tab tom mus txog ntua rau lub plawv zoov no na. Zoo li lub ntuj yuav tsaus yuav tsaus kiag tam sim ntag na lauj, zoo li uas yuav los ib kob nag loj loj es cua daj cua dub los mas zoo li hauv hav zoov tsaus zuag kiag lawm ntag los mas. Ub, yawg lauj, ua cas zoo li yuav tsaus ntuj kiag tam sim no thiab, yuav ua li cas lauj, kev li wb kuj tsis paub zoo thiab, tsau los tsis muaj thiab, yuav ua cas lauj no na. Ob tug no sab laj pes daws li no, ces nyob li ntawd tus yawg Paj Ntxawg txawm hais rau Suav Looj hais tias, Yawg, kav tsij ceev nrooj xwb ntag, tsis hais dab tsi. Ceev nrooj kom dhau lub zoov no tso, muaj xyoob txheb qhov twg los yog muaj xyoob loj pub tswm qhov twg ces wb txiav kiag phua tsau xwb ces nyaj yuav tsis txhawj lawm. Kawg kiag tsuas dua thaj tsam li ntawm ib leeg ob pob tsau xwb na, txog lawm na. Ob tug nyuag kwv tij txiv tub no ceev nrooj thaum ntawd ces yog tias muaj teeb nyem li los yeej tsim nyog uas thaum teeb nyem los kab lawm no na. Koj ntsia kuv yeej tsis tshua paub tseeb, kuv ntsia koj, koj ua ntej thaj tsam li ib dag ob dag rau tod ces yeej tsuas pom lub nraub qaum tsho uas yog hnav cov tsho dawb tsho ntaub qes os ntawd ces tsuas pom dawb liam dawb liam ua ntej rau tod xwb os. Thaum no ob tug nyuag kwv tij txiv tub no txawm cia li pheem pheem ceev nrooj mus txog ntua rau puag tom tus ntug dej tod. Nyob rau ntawm tus ntug dej Nab Phias ntawd mas nws niag do do ces zoo li rov qab ka me ntsis lawm na, ka zog lawm. Ob tug nyuag kwv tij no txawm cia li hais tias tshaib plab dhau lawm yog lauj, ces noj me ntsis mov tso mam mus. Ob tug me kwv tij no txawm cia li thau kiag pob me mov qhuav uas yog txuam tsig kws daws ntawd coj los txog ntua, muab noj tsuag tsuag ib leeg nqus tag nrho thaj tsam li ntawm ob taum nplooj peb taum nplooj ntawd ces rau plab kiag lauj. Ob tug me txiv tub no muab kev sim los mus ntab plaws rau sab tid ces sab tid hav zoov twb yeej me zog na, ces zoo li lub ntuj ho tsis tshua tsaus heev npaum li thaum nyob tom lub zoov loj tod lawm. Ob tug txawm xam kiag los rau puag pem ntav toj uas pem lub taw tsua, txawm muaj ib tsob niag xyoob, cov niag xyoob loj na, cov niag xyoob loj tiam sis twb ntawd mas yog cov niag xyoob faj tswm xyoob pob tsuas ntawd. Tsob xyoob ntawd txawm txi txiv ces tsob xyoob txawm tuag qhuav dawb vog rau pem taw tsua na. Ces ob tug nyuag ntawd txawm hais li no, yog li no ces wb mus txiav xyoob tso yawg, nyob tsam dhau qhov no tod tsis muaj lawm. Yawg Paj Ntxawg txawm hais rau yawg Suav Looj hais tias, yawg, tej zaum txog txij twb muaj li no lawm mas yeej yuav tsum muaj xwb es kav tsij mus, rau qhov tsob pem los nyob deb ntug kev thiab ces laj laj mus li ces wb mus qhov no tod pom cov xyoob nyob qhov twg ze no ces wb mam mus txiav no ces ob tug nyuag kwv tij txiv tub no txawm cia li tav kiag lub taw tsua rau puag tod na txog rau ntawm uas tsob xyoob ob tug nyuag mus pom es tsis txiav ntawd lawm tod mas yeej tej niag kev raws tej taw zeb taw tsua, txawm tau cov niag hav ntoo paj aum tsav los mus rau cov niag uas ntoo kuab hma tej ntawd mas yeej ntxooj nyuj nyem qab kev qaum kev. Pob zeb pob tsuas mas dawb pwb paug nyob rau tej niag qaum kev qab kev thiab xwb no na. Ob tug ntawd ceev nrooj yuav luag dhau lub koog qhov zeb ntawd ntsia kiag rau nram qab ke, ua cas muaj ib tsob xyoob puj tswm nyob rau nrad. Tsob xyoob puj tswm no mas rawv nris rau ub rau no xwb ntag, ces txawm hais no zoo li lub ntuj yuav tsaus tiag tiag ces ua no yog na, wb mus txiav tsob xyoob puj tswm nrad tso, no tawm mus, yeej yuav tsum muaj tsob qhuav xwb ntag. No ces ib yawg txawm hais rau tias, Ub, twb tsis pom cov niag qhuav tshwm li, xyov puas muaj yog. No ces Suav Looj txawm hais rau tias, Kav tsij tsob no xwb ntag yog na, muaj ib tsob xyoob los mas yuav tsum qhuav tus puav xwb xwb li ntag, wb mus txiav kom tau uas thaj tsam li ntawm ob pob los peb pob rau ntawd tso, wb tawm tham tas li peb pob xwb ces yeej yuav tsum txog lawm no na. Ob tug me kwv tij txiv tub no, yawg Suav Looj txawm nqis nroos ua ntej mus rau nrad no na. Nqis nroos mus txog ntua rau nrad ua cas tsob xyoob hauv lub hauv paus hauv mas cuag li uas tsis muaj hmoo thiab no lauj, npaum nkaus li leej twg lab ib tug nyuj ib tug twm rau lub paus xyoob hauv ntag. Yeej lwj pes ntsuav rau txhia chaw li lauj. Thaum no ob tug yawg ntawd txawm xav zoj tau tias, Ua cas lub paus xyoob no yuav mus txawv tas npaum no li? Ces ob tug yawg ntawd txawm hais tias, Txhij peem li cas los wb twb tuaj txog lawm ces txiav tsuag tsuag xwb, yeej muaj ib co niag xyoob qaug dab rhuv ua tsuas hnyo rau nrad lawm. Ob tug nyuag txiv tub no, yawg Suav Looj txawm cia li thau kiag rab nyuag riam, ces yawg Suav Looj no txawm cia li mus txiav kiag tau ob tug los peb tug xwb no lauj. Txawm txiav coj los rau yawg Paj Ntxawg tsoo no na. Txiav rau yawg Paj Ntxawg tsoo ces ua cas yawg Paj Ntxawg txawm muab tsoo, txiav ib tug nyuag qwm tsoo kom tawg tso, nqa mus rau thiaj li tau tawm. Thaum twg no ces thiaj li tsis laib tsoo no. Yawg kev txiav kev tsoo, ua cas thaum uas yawg twb tsis tsoo lawm, ua cas hnov rau leej twg rau tsoo pem kev tuaj thiab no na. Pheej muab tsoo nthaj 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 no pem kev tuaj thiab. Ua, yawg Suav Looj txawm hais rau tias, Yawg, ua cas leej twg rau tsoo pem tuaj thiab, tsis yog leej twg lawv wb qab tuaj los cas ne? Ob tug nyuag twb zoo siab hlo hais tias, Ub, zaum no tej zaum ntshe yuav yog leej twg lawv wb qab tuaj ntag lauj, yuav tau luag lawm ntag. Twb zoo siab hlo na, tsis yog hais tias kav liam thiab ho. Yawg Paj Ntxawg txawm cia li hu, Yawg, nej leej twg tuaj mus dua kev no ces tos wb os, wb tseem txiav tsau es tos wb los tso peb mam mus. Txawm hais li no na, ua cas txawm cia li teb kiag ib lub suab laus ntxhawv pem tuaj tias, Ub, neb tseem txiav tsau los, los kuv nyob pem no tos neb, es neb tseem mus tog twg? Ces txawm hais no rau yawg na, ces ob yawg ntawd txawm tias, Ub, wb mus sab rau tom Moos Pheeb mus rau Moos Os sab tod, es koj puas yog mus tod no? Ces txawm tias, Yog kawg. Yog li no ces tau luag lawm ntag, txawm hais no na. Ob tug nyuag kwv tij txiv tub ntawd txawm txiav tsuag tsuag tau muab ib yawg khee kab tias yog muab pav no tej zaum ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm plaub pob rau ntawd kiag no na. Ces thaum no tsis tsoo lawm na, yeej hais tias nyob tsam tus yawg pem no tsis tos ces ho tsis tau luag thiab lauj no ces nqa los txog pem kev pem no mas tsoo no thiab, nyaj yawg pem no mus pom xyoob lawm ces nyaj twb hnov tsoo tsoo ces nyaj txiav tau me ntsis lawm thiab no na. Los txog ntua rau pem no ua li cas ho tsis pom leej twg qhov twg li lauj. Thaum no yawg Suav Looj txawm hais rau yawg Paj Ntxawg hais tias, Ne, kuv yeej hais tias kom txhob txiav ntau ntau, wb cia li los es yawg thiaj tos wb no ne. Yog leej twg ne? Yog ob tug txawm sib sab laj sib tham li no, ua li cas zoo li lub ntuj cia li rov qab ntxhoo kiag tsaus ntuj kiag tam sim lawm yog no na. Ntsia hauv kev ces yeej tsis tshua pom kev mus pes tsawg lawm ntag. Yog kev muaj muaj qhov zeb thiab ces yeej hais tias maj mam ntsia tseeb tseeb maj mam xuas maj mam mus xwb thiab no lauj. Thaum no ob tug nyuag kwv tij txiv tub no txawm cia li maj mam peem los mus txog ntua rau tau ib nyuag ke zeb deb ntawm qhov uas nkawd nce nram qab ke los tshuam na, mus deb li thaj tsam li ntawm 20 los 30 mev xwb no los. Ua cas txawm pom tib yawg tuav tib lub yeeb thooj haus nyob rau tom ib nyuag kem zeb hnoos hnoos tod ntag lauj. Tiam sis kem zeb ntawd mas nyob kiag rau ntawm ntug kev xwb no na. Hnoos hnoos ces yawg txawm zoo siab hlo tias, Yawg tod ntshe twb ua ntej nyob tod tos wb ntag lauj, yog leej twg ne yog? Ceev ceev mus txog ntua, yawg thaub ntawd tawm plaws hauv los. Ua li cas yog tus yawg thaub uas yawg ib txwm tsis tau pom dua tsis tau paub dua na ob tug no na. Txawm hais rau tias, Txiv yawg, ua koj nyob qhov twg, koj yuav mus qhov twg? No ces tus yawg phim nyuj vais ntawd txawm hais rau ob tug tias, Me tub, kuv nyob rau ntawm lub nyuag qaum roob ntawd sab nraud ne. Es neb ne ho nyob qhov twg, neb ho tuaj mus muaj hauj lwm dab tsi, cas neb ho mus npaj lig wb luaj na? Cov tub nyuag ntawd txawm hais rau tias, Txiv yawg, twb yog wb npaj tau lig zog lawm, wb tuaj mus ua lag ua luam, pauv tej nyuag nyiaj tej nyuag yeeb nyob rau sab puag nraum lub zos mus om mus pheeb sab nraud. Es yog li ntawd koj yuav mus nraud los koj mus twg no? Ces nws txawm tias, Kuv twb yog kuv tab tom yuav tuaj mus xyuas tus ntxhais vauv nyob rau sab nraud thiab. Tiam sis tsaus ntuj lawm ces ntshe kuv yuav tsis mus lawm, es yog qhov no nraud tsis tshuav deb lawm. Yog neb pw no ces peb pw qhov no, yog neb tsis pw los neb mus neb, ntshe kuv tsis tau mus, txawm hais no na. Ces ob tug nyuag ntawd txawm hais rau tias, Yog li no ces txiv yawg, wb los ntuj deb kev ncua ntev thiab, nyob tsam tag kis los wb ho mus ib hnub tsis txog thiab ces ua no, yog pw no ces koj pw rau koj qhia kev rau wb mus, es wb mus ib pliag tso nkees thaum twg ces mam ho pw qhov ntawd, txawm hais no rau na. Ces tus yawg Pub Thaub ntawd txawm hais tias, Me tub, yog li ntawd ces neb mus ces neb mus neb los mas, tiam sis yeej tib txoj kev xwb na, tib txoj kev ncaj qha qhov no puag tod xwb. Neb mus tsis tau deb mas cas neb pw los me tub, es peb pw qhov no xwb los mas no. Ces ob tug yawg ntawd tsis kam no na. Mas yeej hnov hnov cov laus piav hais tias nyob rau hav zoov hav ruag yam kev yam ncua tej es lam tau lam mus ntsib tej tug neeg yus tsis paub li ntawd no ces tsis txhob nrog luag nyob, tsis txhob nrog luag pw, tsis txhob nrog luag txuas lus. Es nyob tsam ib ntsis lam mus txuas lus tau rau tej dab ntxoog dab tso no na. Cov laus nyob piav piav no ces ob tug nyuag no yeej paub me ntsis nram ntej los lawm. Ces ob tug nyuag no yeej ceev nrooj los mus txog ntua rau tom ib lub nyuag hauv paus ntoo paj haum tsav nyob rau sab pem mas muaj nyuag kem zeb. Lub hauv paus ntoo paj haum tsav ntawd mas lawv sab nram no lawv txawm tuam ob tug nyuag ntoo mus na. Tuam kiag ob tug nyuag ntoo mus hla kiag rau sab nram nrad ces tuam kiag ob tug hla kiag rau sab tod lawm ces mam dhau lub paus ntoo ntawd no. Rau qhov ntawm ob tug ntoo ntawd rau hauv mas ib lub nyuag qab tsuas tej zaum ntshe yuav txij li ntawm uas qab nthab tej ntawd rau hauv lawm. Ces yeej rhiab rhiab muag kawg li os, ob tug nyuag ntawd txawm hla hlo dhau plaws rau sab tod ua cas txawm pom kiag tus yawg Pub Thaub pos tas uas nyob rau tom ob yawg xub ntsib ntawd na. Txawm los zaum tib pob ho haus npua lis nyob rau ntawm ib lub niag pob zeb rau ntawm sab ntug kev deb ntawm lub hauv paus ntoo paj haum tsav tuam ob tug choj ntawd lawm tod thaj tsam li ntawm 10 daj kiag xwb no los. Txawm hais rau tias, Ub, me tub, ua cas neb ho yuav mus dab tsi? Txawm rov qab nug li no na. Es neb yuav maj ua luaj, pw los mog, tsaus ntuj lawm tag kis mam mus. Ces ob tug ntawd txawm hais rau tias, Wb es maj maj ke li, kev deb heev lawm ces ntshe mus, nkees thaum twg ces mam pw, es koj ne ho tuaj mus dab tsi? No ces txawm hais rau tias, Kuv yuav tuaj mus xyuas cov ntxhais cov vauv nyob rau tom ntej zog tod xwb. No ces ob tug txawm hais tias, Ob, tom ntej tod muaj zos thiab los txiv hlob? Ob, muaj thiab los mas, muaj lub nyuag zos dog dig thiab. Es nyob tod mas lawv muaj li tsib rau nyuag yim xwb, es yog tias neb ho tsis pw qhov no no los mus pw tod los tau, es kuv los yeej mus tod thiab no na. Ua li cas ob tug nyuag kwv tij txiv tub ntawd txawm cia li mus ntag na, ceev nrooj ntag tus phim nyuj vais ntawd lawv qab no. Ua cas mus pheej tsis txawj txog, mus pheej tsis txawj txog lauj, thaum no tsaus ntuj tiag tiag lawm ntag. Tsaus ntuj kiag ntawm lub qhov muag lawm ntag, yeej tsis pom li lawm na. Ob tug me no txawm txhuam kiag lub ntais ntawd coj los zes kiag tau rau ib teg tsau. Tes tsau ntawd tab tom pib ciaj kiag xwb, tus nyuag phim nyuj vais uas yog tus yawg ntawd ua toj hnoos tes tsau tuag kiag lawm. Ntaus tas muaj thaj tsam tsib rau tus cov niag kav ntais ntawd ntawd na, ces mam zes tau tes tsau ntawd ciaj. Mas tus phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis lam yuav los ntsia nkawd nruj li os, tus phim nyuj vais ntawd mas yeej feem zoj pem feem zoj nrad feem zoj tod xwb ntag. Tawm tes tsau ntawd lam ci lam lug ntsia tib pliag zoj, ua cas tus Pub Thaub ntawd txawm cia li feem hlo rov qab rau sab tom qub qab tod zoo li txaj txaj muag ntsia nkawd. Ob tug me no txawm cia li peem qhi dhau plaws mus kiag lawm. Ua cas ntsia kiag rau tom qab tawm kiag tib teg tsau ci lam lug, lub ntsej muag yog ntsej muag neeg daj rhuv tom tod los mus thiab ntag no na. Ob, tsaus ntuj lawm tiag lauj, ces ob tug me no txog ntua rau tom ntej, ua cas zoo li cia li txawm hnov ib lub suab ua txawv txawv na, ua nkaj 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 nkaj, qab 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 no saum roob tuaj no lauj. Ob tug no xav zoj tau tias ua cas twb lub ntuj twb tsaus li no lawm es yuav mus muaj tej lub suab tsiaj quaj txawv luaj no li, es yog tsiaj dab tsi lauj? Yeej xav zoj tau li no na. Thaum no ob tug nyuag kwv tij no txawm cia li hais tias li cas los xij peem, wb mus los ces mus xwb ntag. Ob tug nyuag txiv tub no txawm cia li peem qhi dhau plaws qhov ntau rau nrad muaj ib tug nyuag kwj deg, tus kwj deg ntawd mas tsis loj na, piav li hais ntawd ces tuam ciav ces tab tom looj ua caj npab ko txuas tej zoo zoo da dej xwb no. Txog ntua pem no ua cas mloog tus dej ntawd mas nrov pij pooj pij pooj pij pooj pij pooj pij pooj rau nrad xwb no na. Ob tug nyuag xav zoj tau tias, Ub, tus dej nrad loj pob. Ua cas ob tug nyuag txiv tub ntawd txawm cia li ceev nrooj mus txog ntua rau nrad. Tus dej ntawd mas tib tug me me quav xwb tiam sis ua cas nrov nrov tag kev ntab plaws rau sab tim tid xwb ntag no lauj. Tav kiag los mus rau tau ib qho nyuag, ib lub nyuag taw zeb txuas rau ib lub nyuag taw roob av. Ces ua cas tus yawg Pub Thaub uas nkawd xub xub ntsib tod na txawm nyob kiag rau qhov ntawd thiab rauv tau teb lub cub tawg lam lug na. Txawm muaj ib rab nyuag phom nyob rau ntawm ib phab nyuag thiab, ho nkawd los yeej nqa ib rab nyuag phom ua luag thiab. Ces ua cas rauv tau tib lub cub tawg ci lam lug ho txawm los mus dam nplooj tshiab khwb khiv pua zaum pua pw rau ntawd ntag. Ces ob yawg pom dheev, ob yawg zoo siab hlo tias, Ub, twb yog txog zos tiag lauj, cov neeg tuaj mus yos hav zoov tej, los yog cov neeg uas nyob rau tom zos tod ntshe ze ze xwb ntag thiaj tuaj mus li no, zoo siab heev lauj. Ua tuaj mus txog ntua ua cas txawm yog tus yawg Pub Thaub uas xub xub ntsib rau tom uas qhov nkawd txiav tsob xyoob na. Ces thaum no tus yawg Pub Thaub ntawd txawm tias, Ub, tub, neb ho tuaj mus dab tsi es ua cas neb ho tuaj lig luaj? No ces ob tug yawg piav tsuag tsuag tag nrho rau ces tus yawg Pub Thaub ntawd txawm rov qab nug tias, Me tub, ua neb yuav pw los neb yuav mus? Txawm hais li no na. Ces ob tug me tub ntawd txawm hais rau tias, Ub, tej zaum ntshe wb mus pob, txiv yawg, rau qhov tshuav deb ces ntshe wb yuav mus. Es koj ne nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob sab nraud tuaj, tuaj mus yos hav zoov hav tsuag na. Ces ob tug no txawm hais rau tias, Es txiv yawg, yog li ntawd qhov no rau tom zos mus pheeb mus os tod ho deb. No ces tus yawg Pub Thaub txawm tias, Ub, me tub, neb mus qhov no tod mas neb cov tsau neb tas tsuas txog nrab ke xwb na. Zoo dua tsaus ntuj lawm ces neb nrog kuv pw qhov no xwb na mas, taws los twb rauv tau qhov no lawm. Lauj kaub tej los twb muaj ua mov dej muaj tib si lawm ces nrog kuv pw qhov no xwb na mas me tub, hais no na. Ces ob tug yawg ntawd txawm sib sab laj zoj hais tias, Yuav pw los yuav mus ne? Yog yuav mus qhov no tod yog deb npaum li nws hais wb cov rau tag ntshe haj yam nyuaj. Ces pw los pw los mas yog yawg Paj Ntxawg txawm hais kiag no rau yawg Suav Looj na, ces ob tug nyuag no txawm cia li pw. Thaum pw ntawd ces nyob li tus nyuag thaub phim nyuj vais ntawd ces txawm los muab muab nkawd cov nyuag raj roj ntawd na saib mus saib los no na. Saib mus saib los lawm ces ob tug nyuag muab ntsia ntsia tag ces tus yawg phim nyuj vais ntawd txawm hais rau tias, Ub, tub, ua cas neb ntim dab tsi rau hauv no, nqaij nploos los yog dab tsi ua cas yuav mus tsw tsis haum siab ua luaj li, yog neb ntim dab tsi? Ces ob tug nyuag ntawd txawm hais rau tias, Ub, hauv koj yog roj av na, txiv yawg. Wb ev roj av tuaj mus pauv qaib pauv npua, tuaj mus pauv yeeb pauv nyiaj tej na. Es nim no nyob rau pem nej zos pem nyob ho deb ne yog, yog wb pauv tsis tag no nej puas yuav yuav? Yog yuav no ces wb ev coj los pauv rau nej thiab. No ces tus pub thaub ntawd txawm hais rau tias, Roj av ib txwm tsis tau pom dua. Es yog li ntawd no ces sim muab kuv saib soj seb yog zoo cas no. Ces ob tug nyuag txawm muab nws raj qhib, txawm tawm ib teg nyuag rau coj los xauj xauj tag ces, Ub, cov no nej hu roj av no ntag. Ces txawm muab sib piav li no nawb. Ua li cas piav zoj ib pliag zoj li ntawd xwb zoo li ntuj cia li los kiag ib huam nag tag nrho. Thaum los ib huam nag tag nrho ntawd ces ua cas tus yawg pub thaub ntawd ces zoo li txawm nyob tsis tshua tswm pes tsawg no na, txawm piav ub piav no nug ub nug no tuaj ntag lauj. Ces ob tug me kwv tij txiv tub ntawd ces txawm hais rau tias, Ub, txiv yawg, ua yog li ntawd nyob rau tom lub zos tod es ua rhuav ho deb thiab mus qhov no rau pem nej zos deb dua los mus tod deb dua, txawm hais no na. Ces tus pub thaub ntawd txawm hais rau tias, Ub, yog yuav mus no mas mus peb zos ze dua, pem peb zos mas nyob sab nraud xwb. Yog li ntawd ces tag kis kuj mus pem peb tso, txawm hais li no. Ces ob tug nyuag txiv tub ntawd txawm hais rau tias, Yog li ntawd ces mus los mus los mas, yog ces yog tsis deb ces peb kuj muab mus hmo no no. Ces ob tug nyuag ntawd txawm hais no rau na, ces tus phim nyuj vais ntawd txawm tias, Ub, yog mus hmo no mas kuv tseem yos hav zoov. Ces ua cas tham zoj li ntawd tag nrho xwb los txawm sim hnov ib lub suab quaj txawv txawv zoo li cov niag noog uas txaug ntoo na, coj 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 no rau pog tim lub vos hav deb deb tuaj no na. Tsaus tsaus ntuj lawm ces yeej tsis paub tias xyov deb los ze, tiam sis yeej quaj lub suab ces hav vau vo rau txhia chaw xwb no na. Lub suab quaj ntsiag zog tib pliag zoj xwb ces txawm sim hnov kiag ib lub suab zoo li uas tham li loos li loos li loos los mus pem taw tsua los mus ntag lauj. Ces ob tug nyuag kwv tij txiv tub ntawd txawm nug tias, Ob, txiv yawg, nej tuaj yos hav zoov no koj ib leeg xwb los nej tsawg leej? Ces Ces txawm tias, Peb coob os, tuaj peb coob, peb muaj thaj tsam li tsib rau leej nkaus, tiam sis ib txhia ces lawv mus rau yav siab pem ces lawv pw pem lawm. Es peb cov niag Hmoob rog no ces peb yog hav zoov ces ncaj twg pw twg li xwb na. Es peb yeej tsis sib tos li lauj, ncaj twg pw twg xwb. Es tham tham ntawd ne puas muaj neeg los nrog koj pw qhov no no ces txawm hais rau tias, Tub, tham ntawd ces cov niag neeg uas tuaj mus yos hav zoov dua kev xwb. Es pw, koj tsij pw twj ywm. Es neb pw qhov no na, pw qhov no tso es kuv tua tau ob tug nas hauv no thiab kuv nqa coj mus tseev nram nrad coj los ua hmo rau peb noj, tsam neb tsis tau noj hmo no na. Ces nws txawm ev kiag lub nyuag khaub hnab ntawd sawv tsees dhau plaws ntug cub ntawd tod, ces thaum ob tug ntawd mus txog mas ntsia yeej pom lub khaub hnab nws ev thiab rab phom yeej nyob ua ke rau ntawd, ntsia ntsoov nws ev lub khaub hnab xwb no na. Ua cas nws dhau kiag rau tom ntej zog tod lawm ua cas tsis pom rab phom lawm. Ua cas twb ntsia ntsoov nws tsis ev rab phom na, ua cas tsis pom rab phom rau twg lawm? Ob tug yeej mam ntsia kiag no, qhov twg tib ya niag tog taws nkhaus nyob rau ntawm ib kem zeb xwb. Ob tug no tsis tau xav txog hais tias ntshe tus yawg no yuav yog phim nyuj vais no na. Ua li cas mus dhau plaws rau nram nrad xwb lawm xwb ces ob tug yawg no xav zoj tau tias, Ua cas wb ho tsis nco nug tias nrad muaj dej thiab los cas ne yog? Es yog muaj dej thiab no ces wb tuaj ib hnub tas li no, wb los tsis tau da dej thiab ces wb mus da dej nrad ne. Txawm xav zoj tau na, ob tug txiv tub no txawm cia li zaum tus zog tib pliag zog, nws mus ntev thaj tsam li ntawm 2 nas this xwb no na. Txawm sim hnov kiag ib lub suab npua zoo li npua sib tog kiag no lauj, zeb no rau ntawm nkawd lub nyob qab qhov cub sab nrad tuaj ntag no na. Ob tug yeej xav zoj hais tias, Ua li cas wb twb rauv taws cig loj npaum li no qhov no ua cas zoo li npua yeej tsis hnov ntxhiab li, npua tseem los ze tag npaum li no ne? Tiam sis thaum ntawd ob tug yawg txiv tub ntawd txawm sawv tsees thom nkaus phom sawv tsees nuam kiag seb yog quaj deb los quaj ze nrad tuaj na. Ua cas zoo li lub nplaim taws ntawd cia li ntshaum kiag lawm. Ob tug me txiv tub tig loo los ntsia niam, yuav mus yog lub cub tawg qhov twg, tib lub niag pob zeb xwb. Ob tug no mas tig ntshai kiag na, tig ntshai kiag tias, Ua li cas pom tas twb yog lub cub tawg cig nplaim loj npaum li no, rab phom wb ntsia ntsoov ib rau qhov ntawd ua cas tam sim no phom los tsis pom, ho cov nplaim taws no los cia li yog tib lub pob zeb li no lawm xwb thiab, yog li cas lauj? Ob tug no poob siab nthav na. Tam sim no muab kiag nkawd tes tsau coj los tsoo kiag, muab lub niag teeb ntais coj los txhuam kiag zes kiag rau tes tsau twb tsis tau tau ciaj no lauj. Txawm sim hnov zog zog poog rau ntawm nkawd tom ntej zog. Ob tug me no lub ncauj tsis hais los siab xav twj ywm hais tias, Ub, tsis khwm na. Tsam no ces tej zaum ntshe yuav tsum yog uas tus phim nyuj vais xwb ntag, tus yawg no mas tsis yog neeg na. Ces thaum no thiaj li muab kiag tes tsau ntawd taws cig kiag ces thiaj tias mus na, tsam no mus kiag xwb ntag. Ob tug me txiv tub no txawm cia li mus kiag dhau plaws rau nram hav zog xwb no na. Ces txawm sim hnov ib lub suab qw tuag luab lawv qab mus ntag lauj. Tos, ua cas neb tsis tos kuv ob tug tub? Tos kuv los ua hmo rau peb noj tso mam mus mas, txawm hais no na. Ob tug nyuag txiv tub ntawd yeej tsis quav ntsej li ntag, ceev nrooj lawm xwb. Ob tug me txiv tub no ceev los mus deb thaj tsam li ntawm ib daim teb kiag ua cas yeej tsis pom tus dej uas tus txiv yawg ntawd hais li no na. Ob tug me txiv tub no xav zoj tau hais tias tsam no ces tsis khwm na, zoo li no lawm ces wb kav tsij maub tas zam tas zog mus xwb ntag. Rau tas qhov twg ces wb muab cov roj no coj los taws mus xwb ntag na. Ob tug me no xav zoj tau li ntawd xwb ces ua cas txawm sim hnov ib tsob ntoo vau nkag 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 zuag los rau tom nkawd hauv ntej. Xav zoj tias ub, tsam no ntshe ntoo los thaiv kev tag lawm lauj, mus ua cas ho tsis pom ntoo thaiv kev qhov twg li thiab no na. Tsuas hnov ntoo mas qaug loos rau sab nrad tuaj mus, qaug loos rau sab pem tuaj mus mas thaum ntawd cua hlob hlob tas zog, ob tug me txiv tub no txawm cia li ceev nrooj pais txog ntua rau tom ib lub nyuag zeeg tiaj. Lub zeeg tiaj ntawd mas ntshe niag mus hmo ntuj xwb mas piav li hais mas tej zaum ntshe niag txwv hav txwv yeem me me, mas yeej hais tias muaj tej niag pos kub kauv los rau tej niag hav mog nas, hav kab yeeb, hav txiv kab thoj tej los rau tej niag ntoo luaj kawm tej los yeej muaj thiab, tiam sis sab hauv ces txawm tau cov niag ntoo me me li no ne. Ces ua cas txog ntua qhov ntawd xwb ces txawm sim pom dub muaj zoog tom tod los ntag no lauj. dhau plaws zoo li tuaj tib nthwv cua xa ua yawg Paj Ntxawg qaug kiag rau ntawd ntag no na. Yawg Paj Ntxawg rov qab sawv tsees los mus. Thaum yawg sawv tsees rov qab los mus ces zoo li mob kiag ntawm yawg ib sab nthav plab ntag na. Mob kiag yawg sab nthav plab zoo li mob plab sawv hliav kuj tsis yog, zoo li mob plab lawv kuj tsis yog. Ua li cas lauj? Thaum no yawg thiaj li hais kiag rau yawg Suav Looj hais tias, Ub, Suav Looj lauj, mob kuv plab dhau lawm yuav cas yawg? No ces lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav twj ywm hais tias ntshe yog phim nyuj vais ua xwb ntag lauj. Thaum no tsis tau lawm na, ces ob tug me no muab kiag ob teg tsau ntag lauj, tawm kiag tus ua ntej los ib teg, tus lawv qab los ib teg kiag. Thaum no ces lub suab uas tham li loo li loo li loo ces ua nkawd ntej ib pliag ua nkawd qab ib tsam ib pliag no na. Thaum no yawg Suav Looj thiaj hais rau Paj Ntxawg tias, Yawg na, tam sim no ces yuav kom wb dim txoj sia ces ua li no, wb muab wb cov raj rog no coj los mus hliv tej pawg tej pawg tej pawg rau ntawm kev no, wb muab ib tes tsau zem kiag zem kiag rau es kom cov nplaim no mas cig ntsaj thuav npaum nkaus li hlawv teb cia no rau ntawm txoj kev no rau wb mam khiav mus na. Ua li no mas ntshe seb wb pom dim no ces, o, tsis khwm lauj. Ces thaum no yawg Paj Ntxawg txawm hais rau yawg Suav Looj tias, Li no ces txawm muab koj raj hliv ua ntej. Yawg muab kiag coj los hliv kiag hliv kiag rau muaj peb plaub pawg rau txoj kev ntawd yeej tag kiag li uas ib xib rau hauv qab hau no mas, muab tes tsau ntawd zem kiag zem kiag zem kiag rau mas cov niag roj ntawd mas cig nrov poog nrov poog npaum li ib xaj, tiam sis nws kav ntev dua, nws kub ntev dua mas tag. Ob tug me no ntsia rau nram qab ces cov nplaim roj ntawd ces yeej cig ntsa vus daj rhuv npaum nkaus hlawv teb nram qab nrad tuaj ntag. Txog ntua rau pem toj zog muaj ib lub nyuag pob zeb kab tias txij nkaus duav no, ob tug nyuag nce kiag lub pob zeb ntawd ces muaj ib txoj kev tav kiag rau tod los. Txawm tig kiag nram qab saib nws, los kiag ob tug phim nyuj vais mas tsis paub hais nrob liab ploog ho, ntsej muag ces dav vees lawv qab los mus nam zog dhau plaws cov niag nplaim taws ntawd los rau pem no lawm thiab ntag. Dhau ntawd los rau pem toj zog pem no ces Paj Ntxawg mob plab heev mus tsis taus lauj. Qhov ntawd zoo rau qhov uas tab tom muaj ib lub nyuag hauv paus ntoo qhuav, lub paus ntoo qhuav ntawd mas yeej dav dav tab tom txaus nkaus ob leeg pw os. Mob plab dhau no yog lauj, mus tsis tau lawm ces kuv nyob qhov no na. Yog koj yuav mus los koj mus koj, koj tsis mus los wb nyob qhov no, yuav ciaj los ciaj qhov no, yuav tuag los tuag qhov no. Kuv mus tsis tau tiag tiag li lawm. Thaum no ces ntsia tus yawg Paj Ntxawg no ces hwm ces yeej ntws lug xwb no. Hwm yeej ntws lug ho ntsia yawg ib ce ces tshee qhob nrag ho ntsia tej ntsej muag ces yeej daj ntxiag lawm xwb ntag. Ob, tsis khwm lauj, yuav muab ev los loj sib luag zos los ev tsis tau. Yog ob sab tes khawm yawg lawm ho yog tsis muaj tes tawm rau tshuav rau raj niag roj ntawd thiab yuav cas lauj. Ces ob tug me txiv tub ntawd cia li muab kiag ib raj roj coj los hliv kiag rau ib pawg nyuag taws, zim kiag pawg taws ntawd ci nplaim daj rhuv ntawd ces ob tug me txiv tub ntawd cia li pw ntawd no na. Nyob zoj tib pliag zoj xwb ces ua cas tus yawg Pub Thaub uas thaum hais rau nkawd tias kom nyob es muab nyob es nws pais tseev nas coj los ua rau lawv ua hmo no na, txawm cia li phwj nuag pem ncauj ke uas pem hauv ntej los mus na. Tus yawg ntawd mas tsis yog lawv nkawd qab os, los pem hauv ntej los, phwj nuag pem pem los zaum kiag tib tug phem muag laws rau ntawd ntag, zoo li chim chim rau nkawd tas zog. Tus yawg ntawd zaum zoj tib pliag zoj xwb ces txawm cia li sawv tsees los mus rau nram qub qab uas nkawd tuaj dhau los ntawd na, sawv tsees rau nrad lawm xwb ces zoo li nws mus muaj plaub tsib ruam rau nram hav zog ces ncaj qha los mus thauj kiag ib tug tw taws nqa kiag, ntsia tus tw taws ntawd phab vaj mas liab pliv dhau plaws ntawm txoj nyuag kev nkhaus zog xwb los mas. Ces ua cas yawg Paj Ntxawg nti huab cheej pes ntsos ntawd tam sim ntag lauj, tuag kiag tam sim lawm ntag. Ua cas yuav mus tuag sai tas npaum no li lauj, tsis paub ua li cas lauj tsam no. Muab yawg diaj pes tsawg los yeej tib tug muag nyoos rau ntawd lawm, muab hu pes tsawg los yeej tsis hnov. Tsis pom qab ua li cas li lauj tsam no. Tes rau los twb muab taws taws yuav tag, tshuav tib teg ntawd xwb thiab lauj. Ces tsam no yawg tias tsis paub ua li cas li na, tsam no ces muab cov roj no coj los hliv ib pawg rau tod ib pawg rau nrad pawg rau pem. Es thaum twg uas kuv npaj rawv tw taws xwb ntag, thaum twg pom dub muaj zoo qhov twg ces tib zes rau xwb ntag, pom dub muaj zoo qhov twg ces tib zes rau, kom cov niag pa roj ntawd mas nws yeej nrawm nrawm npaum nkaus li ib xaj thiab os, koj zes kiag rau xwb ces nrov poog thooj txhij ces yeej kab niag ntawd ces ci nplaim daj rhuv los vij tag nrho yawg lawm no na. Kub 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 thaum twg yuav luag tag, tuag kiag ces yawg rov qab muab cov niag roj ntawd hliv tsuag tsuag hliv tsuag tsuag hliv tsuag tsuag rau no na. Yawg hliv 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 cooj kuaj hais tias yawg cov roj ntawd tag nrho tshuav ib raj ces kaj ntug plaws los xwb los mas. Kaj ntug plaws ces tsis khwm lauj, tsam no ces tsis pom qab ua li cas lawm. Yog hais tias txhob muaj cov roj ntawd ces hmo ntawd ces dab phim nyuj vais yeej muab yawg tom kiag lawm thiab no na. Ntshe tus dab phim nyuj vais ntawd tsis nyiam cov ntxhiab roj ntawd los xyov li cas los xyov yog nws kuj ntshai thiab los xyov li cas no mas, pom dub muag zoo dub muag zoo los ces yawg tib zes rau ces nrov poog rau ces tib kab sab ntsig lees tshab plaws yawg lawm. Ces ntshe tus dab phim nyuj vais ntawd qhuas tias yawg muaj khawv koob hwj huaj thiab no los xyov li cas no mas. Nyob los mus rau kaj ntug ces yawg thiaj li cawv cawv los mus txog ntua rau puag tom lub zos Co tod ces txog tod lawv tab tom tav tshais, lawv noj tshais zawm zaws xwb ntag. Tod ces txawm muaj li tsib rau nyuag yim Hmoob los mus nyob puab cov niag co ntawd thiab, rau qhov tias nram ntej mas cov co thiab cov Hmoob no mas lawv nyob ua ke ces tej tub tej ntxhais sib sib yuav thiab ne yom, ces lawv thiaj li los mus nyob ua ke sib roj sib raws ua zej ua zos li ntawd ces txawm los mus thov kiag tau ib yim Hmoob. Lub tsev so kiag ces nws txawm los mus quaj thov kiag yim Hmoob ntawd na, Ob kwv tij lauj, thov nej nag hmo wb tuaj txog rau tom uas kev tod ib tug dab phim nyuj vais los muab ib tug kwv tij tom tuag rau tod lawm. Ces nyob rau nag hmo ces kuv muab kuv rau raj roj no hlawv tag nrho tsib raj tshuav ib raj xwb no na, ces kuv hais no rau nej, zoo thiab phem los peb yog kwv tij Hmoob nyob ua ke lawm. Es thov nej ho nrog kuv mus saib xyuas tus tod seb peb yuav muab kwv rov qab los peb yuav ua cas lauj no na. Ces tus Hmoob ntawd thiaj li hais kiag rau hais tias, Ob kwv tij lauj, ua cas nej tuaj mus txoj kev tus dab tsi? Neb puas paub hais tias txoj kev ntawd fab hnyo li ntawd los vim yog muaj tus dab phim nyuj vais ntawd muab peb cov neeg no tom tuag coob kawg nkaus li nyob rau ntawd es peb thiaj li tsis kam mus lawm los mas. Tam sim no peb thiaj li mus hais tau ib tug yawg puab thaub co. Tus yawg thaub co no mas tsis yog nrog peb nyob lub zos no na, nws nyob rau sab puag nraud. Peb txawm maj mus ntiav tus yawg thaub co ntawd los nyob rau peb lub zej lub zos no tab tom npaj qees yuav los tua tus dab phim nyuj vais ntawd ntag. Ua cas neb tuaj tsis tos li hnub puav tom ntej tom no lauj no na. Ces yawg Suav Looj txawm hais rau tias, Wb niam paub los cas tus kwv tij, yog li no ces nej yuav ua cas thiaj pab tau rau kuv kom sai li sai tau? Nyob tsam yawg tod ntev hnub ces ho phem tuaj yuav li cas thiab lauj no na. Ces cov kwv tij ntawd thiaj li mus hais kiag rau tus thaub co thiab cov kwv tij ntawd thiaj sab laj rau lub zej lub zos ntawd hais tias, Tam sim no peb muaj ib tug kwv tij Hmoob tuaj poob rau peb lub zos no, yuav ev roj los mus pauv nyiaj pauv txiaj pauv yeeb nyob rau ntawm peb lub zej lub zos los yuav tuaj nrhiav kev lag kev luam rau peb ntag, tiam sis los txog rau tom kev uas tus dab phim nyuj vais tau muab peb cov neeg tom tom ntawd na, muab ib tug kwv tij ntawd tom tuag rau tod lawm. Yog li cas los peb yeej mus tua, ces peb mus tua kom sai li sai tau kom pab tau tus kwv tij tod kom sai no na. Ces nyob rau hnub ntawd tag kis xwb no lawm ces cov kwv tij Hmoob ntawd los muab hais los kuj yog zoo kawg kiag nkaus thiab no, txawm mus hais kiag rau cov co hais tias, Tam sim no peb muaj ib tug kwv tij tuaj nyob rau tom yam kev yam ncua tod tsis zoo lawm. Es nyob rau tag kis no ces peb kav tsij npaj qees na, npaj qees mus tso kom tus yawg puab thaub uas peb tau ntiav tuaj ntawd mus siv seb ua li cas. Nyob rau hnub ntawd lawv peb tug nyuag kwv tij uas Hmoob ntawd thiab nyob li ntawm tus yawg Suav Looj no thiab cov co ntawd txawm coj kiag puab thaub ntawd mus ntag na. Mus txog ntua rau tom kev ces thaub co ntawd txawm hais rau pab niag Hmoob thiab hais rau niag pab uas tub hluas co ntawd hais tias, Ob, cov tub lauj, nej uas pom pom muaj xyoob nyob qhov twg ces nej mus txiav kom tau li peb lub raj rau peb na. Ces txawm mus txiav tau peb lub raj tog xyoob puj tswm tsis ntev heev na, ntev ib yag ib yag uas ntev thaj tsam li ib yag npab kiag ntag. Txiav tau peb lub tog raj ntawd los txog ntua ces pab yawg ntawd txawm nqa mus txog ntua rau tom tus yawg uas Paj Ntxawg Xiam ntawd na. Txog ntua qhov chaw ntawd ces yawg yeej tuag tib tug zaub qab ntsees li hais ntawd tiag lauj, tib tug daj ntxiag rau ntawd lawm ntag. Thaum no tsis pom qab ua li cas lauj, cov Hmoob ces lawv muab qhov muag ntsia ntsia xwb, nyob li ntawm tus Suav Looj ces quaj tas kev li no na. Cheeb tsam uas yawg muab cov roj coj los mus hliv rau es yawg Phej Zes tsau ntawd mas cheeb tsam ntawd mas yeej kub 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 uas xav ua tej tug niag ntoo nyoos tej los cag tej ces yeej kub hnyiab tag ho. Yeej xav tej niag nplooj hmab nplooj ntoo tej ntawd mas yeej kub hnyiab ib cheeb tsam ib voog ntawd dav tsawv ntawd lawm ntag. Ces tus thaub co ntawd, tus thaub laus ntawd yeej paub zoo hais tias tsam no tus phim nyuj vais yeej tseem nyob rau saum no ntag no na. Ces tus thaub co thiaj hais rau tias, Cov hluas nej nkaum na, nkaum tso tsam no kuv yuav khawv koob kom ntxias kom nws los ntag. Ntxias nws los ces muaj li cas los kuv mam siv rau nej saib na, txawm hais li no. Yawg Pub Thaub ntawd txawm muab kiag tau ib luag raj tog xyoob ntawd coj los tho qab kiag. Nws muab tho peb lub rau tom tav, tho lub pob pem zoo ib yam li uas koj yuav laum ua raj na, ua raj nqa dej na, koj muab laum kiag li ntawd ib tog ces txawm tsis muaj pob no na. Yawg txawm muab kiag lub raj ntawd zoo li coj los ua khawv koob tag nrho rau. Yawg txawm tshuab kiag peb pas nrad tuaj peb pas pem tuaj. Yawg muab lub raj ntawd npuav kiag xwb no lauj, npuav kiag ces lub raj ntawd tshuab uas nrov zoo ib yam li koj muab tej raj tog xyoob tej muab coj los tso rau tej qhov cua hlob hlob es nws hlais cua na. nrov fob fob li ntawd xwb no lauj. Ua li ntawd tag nrho tib pliag zoj xwb ces ua cas zoo li lub ntuj tsaus nti ib tog los mus ho tej pob zeb pob ca mas nrov rig rig raug raug saum tej los mus xwb lauj. Thaum no yawg Thaub Co piav piav tes rau lawv tias nej nyob twj ywm no, nyob twj ywm na. Ntsia kiag los mus rau saum ib thooj pob tsuas ua li cas phwb nuag saum saud nqis caj tw ua ntej npub nrees los mus ntag. Tus yawg Pub Thaub ntawd txawm cia li muab kiag lub tog raj ntawd coj los mus phua kiag. Ib lub ces muab phua na, ib lub ces twb muab siv li ntawd los ib lub ces muab phua kiag ua ob sab ntag. Phua kiag ua ob sab ces txawm muab kiag rau tus yawg Thaub uas Paj Ntxawg ntawd na, ib qho ntshav nyob rau ntawm yawg lub qhov ntswg ntawd muab coj los tais kiag rau, coj los tso kiag rau lub tog raj hauv ntag, muab kiag qhov dej ntim kiag rau, tiam sis lub ntawd mas yog lub phua lawm no na. Muab ib qhov dej coj los ntim kiag tsaug kiag tag nrho xwb ces ua cas zoo li cov niag kua uas dej ntawd tawm tag nrho. Yawg muab saib kiag tshuav ib qho ntshav tseem tseem nyob rau hauv, yawg muab kiag qhov ntawd coj los ua kiag khawv koob tag nrho. Yawg txawm muab uas piav li hais ntawd mas ntshe thaum nws twb tig rau sab tod ces nws mus tso ib qho zis av los xyov ua cas na, ib qho zis ntse av los xyov ua cas. Yawg txawm muab coj los mus txog ntua muab kiag qhov ntshav ntawd coj los tso kiag rau hauv lub tog raj uas tsis tau phua na. Mas nws peb lub xwb ces ib lub ces twb muab siv thaum phua ntawd lawm, ib lub ces twb muab siv thaum uas nws muab tho qab li hais ntawd lawm, ces muab qhov av thiab muab qhov ntshav ntawd coj los tso kiag rau hauv lub tog raj tsis tau phua ces yawg muab coj los hlawv kiag qhov cub xwb no lauj. Hlawv kiag qhov cub xwb ces tib pliag zoj npau nphi nplhu xwb ces pab yawg nyob tod ces yeej mloog tau tus ntxhiab zoo zoo hais tias cov no yog ntxhiab zis laus kiag lawm ntag. Yeej hnov tsw zis laus ntxiag xwb ho tib pliag zoj xwb ces txawm siv phwb nuag tib tug yawg Pub Thaub Nplog nkag cawv caws tom ntug tsua tod los ntag no na. Ces yawg Thaub uas Co ntawd txawm ua kiag khawv koob tag nrho rau nws rab riam mas tsis paub hais, cov hluas no muab hais ces kawg rab riam ntawd ces nws muab hluas daj rhuv lawm txawm xuas nplaig yaim nrov txeg nrov txeg thiab tsis ua cas li no na. Yawg muab kiag rab riam coj los hlawv kiag rau plawv qhov cub daj rhuv ntag, tus phim nyuj vais los txog ntua. Tus phim nyuj vais txia ua neeg los xwb os, txawm hais rau tias, Kwv tij, koj tuaj mus dab tsi ua cas koj yuav mus ci mov raj es yuav mus qab khawb siab no ua luaj li, es kuv xav los nrog koj thov noj ib qho koj puas kam no ces tus Thaub ntawd tias, Yog kam kawg, yog koj yuav noj no ces kuv mam muab koj noj xwb, koj thau lub mov raj koj tsis pub koj thau lawm no ces yawg txawm cia li cev nuag tes yuav luag los thau lub raj no. Thaum ntawd ces ntshe nws muab nws txoj sia ncu rau hauv lawm na. Yawg Pub Thaub Co ntawd txawm hais rau tias, Koj txhob cev tes muab lawm, koj muab siv tsis tau lawm. Nws tsum ncav muab kiag nas qhi los muab kiag, yawg thiaj thau hlo rab niag riam, ntshe rab riam los yog ua khawv koob thiab los cas na. Thau hlo rab riam daj rhuv los txog ntua, yawg cia li yaim kiag peb nplaig sab nrad peb nplaig sab pem. Yawg cia li tib plho riag rau tus niag phim nyuj vais ntawd tuam meej tuam pem nkaug xwb no na. Tib nkaug ces npaum nkaus li koj nkaug tsawb xwb no tiag. Ua nrov txeg ncho pa lug ces tus phim nyuj vais ntawd thaum ntawd yuav mus yog neeg qhov twg, tib tug txiv thais liab nrau liab ploog ces quaj hawv zoj hawv zas rau pob nram qab tsua lawm xwb tiag. Thaum no yawg thiaj muab kiag lub niag raj rov qab coj los tshuab kiag, ua cas phwb nuag ib tug los mus ntxiv thiab ntag. Thaum no lub raj nws tseem npau nws ris rhu rau qhov cub na, ntshe tus yawg uas Paj Ntxawg no cov phim nyuj vais tus twg los tus yeej laib noj lawm na. Raws li tus Thaub Co ntawd hais ces leej twg, tus twg tau los saj, tus twg los tau los hnov cov ntxhiab ntawm tus uas yam tsiaj los yog tus uas neeg nws tau tom ntawd lawm ces ua ces los txhua txhua tus li no na. Phwb nuag tib tug, ntshe tus ntawd yog tus maum plaub tsis ntev heev thiab ces plaub hauv siab tsis liab heev no. Phwb nuag los mus txog ntua ces tsis hais lus li, ncaj qha los mus thau kiag. Thaum los pem pem los mas ntsia nws twb los tsis tshua tau lawm, yeej ib nyuag deeg ib nyuag deeg los ntshe nws siav twb yuav tu thiab na. Yawg cia li thau hlo rab riam tib nkaug npaum nkaus nkaug tsawb rau nrov txeg xwb thiab quaj hawv zoj hawv zas pog nram qab tsua lawm. Ces yawg txawm rov qab muab tshuab kiag ua cas tshuab tas peb zag tsis pom los lawm na. Tsis pom los ces yawg thiaj hais rau sawv daws tias, Cov tub los tas li no lawm. Ob tug phem heev heev ces tas li no lawm na. Cov tsis phem ces nws yeej tsis los noj tus neeg no. Zoo rau qhov tus neeg no ho tuaj li no peb thiaj li ua nyab li no na, yog tus neeg tsis tuaj li no mas ntshe peb yuav ua nyuaj heev thiaj los na, tiam sis li cas los yeej yuav tsum los xwb. Txawm ho tias zoo rau qhov peb tua tau lawm los ho tsis zoo rau qhov ua cas tus neeg ho cia li tuag ntej lawm mas pab yawg hlub kawg nkaus. Tsis pom qab ua cas lauj. Ces nyob rau thaum ntawd ces tus yawg Hmoob ntawd thiaj li hais rau Pab Co thiab hais rau ob peb tug kwv tij Hmoob ntawd tias, Cov kwv tij lauj, tam sim no zoo li no lawm ces nej tso nej ib tug neeg no nrog kuv mus na, nrog kuv mus khiav khiav mus hais cov tim zos tso seb yuav li cas. Ces cov Hmoob ntawd yeej zoo kawg nkaus thiab los mas cov Hmoob thiaj tias, Yog li no ces mus li ob leeg na, mus ob leeg nrog tus kwv tij no mus tso, mus hais cov tim zos tuaj tso, yog kwv no ces peb mam sib pab kwv mus tsev, ho yog tsis kwv no los tom peb twb muaj zos txias thiab ces ua no coj los kwv tso tom peb thiaj los tau no ces mus hais cov kwv tij tim tsev thiab poj niam me nyuam tim tsev ces lawv cia hais no, o, yus deb dhau lawm ces tsis pom qab ua li cas lawm na. Yuav ev los tsev los twb tau li peb plaub hnub no lawm, yuav cas ev tau. Ua dab ua qhua tid los tsis muaj kwv muaj tij ces cia li muab tuag twg ces faus twg xwb los mas, es txog caij txog nyoog uas tos los saib vaj saib tsev ces mam muab coj los ua lub nyuag ntees dog dig rau thaum tso plig ntawd xwb no ces cia li tso li plaub tsib tug nyuag uas cov laus uas yeej paub paub tej kev cai dab qhuas ntawd tuaj muab ces tuaj txog ces cia li muab nyuag coj los faus rau ntawm ib nyuag leeg zeeg tiaj xyaw tiaj hav zoov dhev xwb no tiag. Ces txij li thaum ntawd los mus ces txoj kev ntawd ces yeej phaub kiag tau muaj thaj tsam li ntawm tsib rau xyoo ntawd kiag. Cov neeg maj mam sim tuaj maj mam sim tuaj ces ua cas txawm cia li tuaj mus dhau tsis muaj kev nyuaj dab tsi li lawm no na. Ua cas thaum lawv muab tus phim nyuj vais ntawd tua tau tag ua cas cov neeg tuaj mus no ces tuaj ib tav su kev xwb twb txog lawm no. Thaum tua tsis tau ob tug phim nyuj vais ntawd ces tuaj mus ib hnub ob tog rau mas thiaj txog no na. Mas kuj yog ib qho kev uas tshwm sim txaus ntshai kawg kiag nkaus nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd thiab. Es yog li no, nyob li ntawm kuv tus yawg laus zaj me dab neeg nws tau muab rau kuv tham los kuv kuj tham los tso tseg li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Muab tham cuag li kuv yeej pom tiam sis kuj tsis yog kuv pom na, tsuas yog muab qog raws li tus yawg laus tau muab tham qhia rau kuv hais tias nyob li ntawm tus yawg Paj Ntxawg thiab tus yawg Suav Looj no kuj yog lawv cov kwv cov tij uas tu dab tu qhua tiam sis kuj tsis yog tus pog tus yawg thiab es nws thiaj li tau muab coj los tham qhia no rau kuv kuj yog tau ntev niaj ntau xyoo kawg nkaus los lawm thiab. Es yog li no, thaum kawg no kuj muaj lo lus ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nej lub caij nyoog lub sij hawm muaj nuj nqis, es nej ho tig los nrog kuv koom mloog nyob li kuv zaj me dab neeg no thaum pib txog los thaum xaus los los kom sawv daws mloog tag tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab. Es peb mam ho sib npaj caij nyoog los mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaus es sawv daws nyob zoo mam sib ntsib dua na.